Lambâ' taon 90 bân mangkèn taon 2022, taon 2023, saarè nèka padâ bâktona pagghun 12 jhâm, malem 12 jhâm, saarè samalem 24 jam. Berapa? 24, 24 jam. Kan budhu kabbhi mon dâ' iyâ nyamana, jhâ' bânnè karo engko'. Lambâ' ka'dinto, hadirin, ghulâ bân ajunan aèngnga nangghing ngangko'. Ngangghuy napa? Kalemmo' lambâ' mon è Bhângkalan. È kanto napa? Padâ kalemmo' kèya? Berarti Madhurâ kanto nèka ghi. Empa pèyar bi' ko' marèna kèya, bâ'na. Lah nèka maso' Indonesia kanto nèka. Jepang. Sapa sè ngoca' Jepang ghi' bhuru? Lèkèn ko' èkala-kala dhâng-ghâdhâng bi' aku, aku. Ya, kapan ghântheng nyanggu bhughâng orèng bi' aku. Nyuci, sudah punya mesin cuci. Bener? Memasak nasi, sudah ada magicom. Lambâ', abu, sèpo-sèrèpowan ngangghuy perrèng. Èsèrèpo lambâ'. Arè mè' ngangghuy perrèng. Mon ta' ngangghuy perrèng, pan èsèrèpo sala apa ya ta' odi' bhuto mangangarbus kamowa kabbhi ro. Marè nyèrèpo tomang pantar ka lakèna, lakèna ta' kennal. Abu, sapa kakè? Nasi sudah pakai magicom. Aèng ta' osa angko'. Èangko'aghi bi' Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad Sanyo. Mangkèn nèka, abâ' kombâ la ngangghuy mesin cuci, atana' la ngangghuy magicom, sepeda motor la andi' kabbhi. Kèng mangkèn nèka tadâ' orèng entar silaturrahim ka bhâlâ. Lambâ' ta' andi' sepeda, kèng mon andi' bhâlâ sampèyan, è ka'emma, èpalo'-lo'an, entar adhârâ'. Bâdâ sè èdungkè', èentarè adhârâ', osom kacang ngèbâ kacang, osom kacong ngèbâ. Maksod ta' andi' ana'? Hahaha. Sè atana' lambâ' ghi' nyarè kaju ghâllu sampèyan. Yu lambâ', yu. Èngghi napa èngghi? Mangkèn kaju ta' osa aèng, ta' osa bâ-kombâ bâdâ messinna. Atana' mangkèn ampon praktis, sepeda motor andi'. Kèng mangkèn napa-napa polè ghulâ bân sampèyan nèka arè biyasa entara ka bhâlâ sè bâdâ è jhâu. Bahkan mangkèn nèka tellasan ta' osa entar, cokop. Kami sekeluarga Muhammad Kholil Yasin mengucapkan minal aidin wal badreksin wal panisilin. Lambâ' nèka dâri dhuhur ka asar nèka abit. Bâkto ka'dinto mangkèn sakejjhâ', hadirin. Apa yang menjadi penyebab? Kaulâ bân ajunan mangkèn ka'dinto ènthèng dâ' ka bhâjâng. Orèng sè ghi' ibâdâ ka Allah, insyaallah bâktona sampèyan ka'dinto, hadirin, lo' kèra sakejjhâ' èghârâsa abit mon ibâdâ. Èngghi napa èngghi? Bâ ghellâ' toju' sampèyan abit ta' abit? Abit. Sè tè'-dântè' ta' lem dâteng. Èkemma, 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 èko. Kapan lèbât ngoca', "Iyâ, nè' kènè'," èko. Jhâ' la zamânna bâdâ remma. Mon lambâ' kan foto nèka malarat. Ngangghuy Fuji film kassa. Lambâ' mon terro taowa ollèna naghin dântè' sabulân, naghin cuci ghâllu. Patadâ' ollèna, pas ècuci. Foto bulâ-bulâ neggu' ka kembhâng dâ' iyâ. Èdântè' sabulân. Karè tè'-dântè'an abit ollèna kobong. Yâ, mala mangkèn nèka rèng binè' ta' osa ngèbâ kaca, cokop kamera depan. Ta' osa, ta' osa kaca mangkèn. Cokop HP-na. Afoto lambâ' mènta fotowaghi ka orèng, mangkèn enten foto dhibi'. Kan sanèka mangkèn ta' èngghi? Mala HP-na aplikasina ghi' bâdâ filterra, makè orèng celleng pas dhâddhi potè. Bibirra mèra. Apana polè orèng? Orèng adhibi' nèko, "Sapa rèya èko?" Yâ kakè jâ, abo, mi. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. الآية. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Kiai Haji Amam, Kiai Haji Alwi, Kiai Haji Fuadi, Kiai Haji Masyudi, Kiai Haji Ainun Najib, Kiai Haji Fawaid, Bapak Abdus, Kiai Siddiqi, Kiai Azhari, Kiai Haji Ahyar, Kiai Aris, juga Kiai Marhawi, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè hadir, nyo'on sapora manabi bâdâ nyama otabâ asma sè ta' kasebbhut. Karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ, namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku dhisa yang mulia Bapak Rimawi, juga Sohibul Manzil, ketua yayasan yaitu Kiai Raksono, Jam'iyah Sholawat Al-Barokah, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng pan-saponapa nè'mat dâ' kaulâ ajunan. Molaè dâri nè'mat sehat, nè'mat sempat. Samoghâ'â nè'mat sè èparèngaghi bi' Allah ka'dinto ètambâ'âna kalabân nè'mat-nè'mat sè laèn, sehingga kaulâ bân ajunan tekka hajhât samporna molaè dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep, samoghâ'â èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât è dhunnya. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ orèng sè maso' sowarghâna Allah è akhèrat. Bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan kalabân shalawat ollèya syafa'at sehingga kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èutus sebagai nabi terakhir. Bân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâbuwâghi è dhâlem Al-Qur'an, "Wal asri," bân dhemmi bâkto asar. Saca'èpon ahli tafsir, dhâri zamanna Kanjeng Nabi dâ' ka kiyamat, dâ' ka alam ka'dinto èghulung, nèka perkiraan antara bâkto asar dâ' ka bâkto maghrib, hadirin. Dhâddhi, Nabi Muhammad nèka èutus sebagai nabi terakhir, alladzi la nabiyya ba'da, sè ta' kèra bâdâ nabbhi bân rasul samarèna Ghustè Kanjeng Nabi. Bân sareng Allah ènyata'aghi, "Wal asri," bân dhemmi bâkto asar. Sè sabâgiyân ulama ka'dinto memberikan penjelasan bahwa Nabi Muhammad èutus ka'dinto, dhâri Nabi Muhammad ka kiyamat ka'dinto diperkirakan jhâ' sakènga saarè bâkto nèka, maka padâ bân dhâri bâkto asar ka maghrib. Dhâri Kanjeng Nabi ka kiyamat, jhâ' sakènga èokor kalabân alep bâktona omorra dhunnya nèka saarè, nèka padâ bân asar ka maghrib karè sadhidhi'ân. Dhâddhi mangkèn ghulâ bân sampèyan nèka aslina ka kiyamat nèka cè' para'ang. Ka kiyamat nèka cè' semma'ang. Karna ghulâ man-ka'dimman salalu ngabâlâ sambi aghâjâ', sè kè'-lakè' sè ghi' ta' abinè dhuli abinè. Tako' ècapo' kiyamat. Sè nè'-binè' sè ghi' ta' alakè, mayu alakè engko', Lè'. Cuman waktunya kiamat itu kapan, la ka'dinto ghulâ bân ajunan sè ta' onèng, hadirin. Napa-napa polè ghulâ bân ajunan, Qur'an tidak menjelaskan. Makana ca'èpon Allah, "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min dzikraha, ila rabbika muntahaha, innama anta mundziru man yakhsyaha, ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa 'asyiyyatan au." Nah, iyâ, dâ' iyâ. "Illa 'asyiyyatan au duhaha." Kalau ada yang bertanya tentang kiamat, maka sè onèng kiamat nèka coma Ghustè. Yang jelas kata Nabi Muhammad, kiamat itu tidak akan terjadi. Perhatikan. Akan ada ciri-cirinya kiamat nanti. Yang pertama, "La taqumus sa'ah hatta yataqarabaz zaman." Tidak akan terjadi kiamat sampè' bâkto ka'dinto rassana sakejjhâ'. Abu, jhâ' bâri' Jum'at. Dhu malem la Jum'at polè. Lekkas ta' lekkas? Bâkto nèka, hadirin, jân kabudi nèka sajân èghâressa cè' sakejjhâ'. Barokana bâkto nèka èlang, lebbi sambi èghibâ amaèn WhatsApp. Apa molè kadâ' rè kana? La molè, molè. Jhârèngan ghi' buru dhuhur sakejjhâ', abâ' la asar kadâ', ko', ènggi. Abâ' la 9.30 la. Para' marèya la. Waktu tidak terasa. Sapa andi' singso jâ? Ghi' tinggal. Berarti sehat, ènggi, Bu? Nunggu lagghu' mola sakarat, ghu kèra dâ' iyâ, nyè. Tandhâna kèng sehat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nanti kalau kiamat itu sudah mendekati, nanti kalau kiamat itu sudah hampir sampai waktunya, akan terasa singkat waktu itu. Yataqarubaz zaman. Bâkto ka'dinto rassana sakonè', bâkto nèka rassana sakejjhâ'. Hadirin, Bu, torè ghulâ bân sampèyan nga'-ngènga'è zaman lambâ'. Lambâ' taon 90 bân mangkèn taon 2022, taon 2023, saarè nèka padâ bâktona pagghun 12 jam, malem 12 jam, saarè samalem 24 jam. Berapa? 24 jam. Kan budhu kabbhi mon dâ' iyâ nyamana, jâ bânnè karo engko'. Sè bisa apa sè ro-noro' bunte' sampèyan? Berarti waktu itu 24 jam. Dulu 24 jam. Sekarang 24 jam. Padâ 24 jam. Coba perhatikan. Lambâ' bâkto ka'dinto 12 jam. Kèng sèyang nèka ollè alako rèng-sabhârâng. Ghi' lagghu ollè bâ-kombâ kalèkè. Bhender? Terros ollè noto padi. Karna lambâ' nèka tadâ' sellibhân. Sè andi' padi, mon terro atana'a sè potèna ghi' toto ghâllu. Bhender, ètoto nyamana kanto. Lho, iyâ, ro? Ètoto. Èngghi, mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto, mon malarat tadâ' ajhelling, mon soghi kabbhi ngako. Ngoca' kiyu-kiyu, pentong, wah, kiyu-kiyu rèya. Bâdâ orèng acerama, wah, yo colè kiyu-kiyu. Lalambâ' nèka padâ 12 jam, kèng sampèyan coba ghi' lagghu. Ollè agilis jhâghung, dâ' iyâ, ro. Èngghi, mon jhâghung lambâ' kan ègilis ka bâto. Gilis nyamana kanto. Padâ bânnè Bhângkalan berarti. Terros, lambâ' nèka sepèda ta' andi', kèng sampèyan lambâ' andi' bhâlâ è candhi, entar. Adhârât. Sepèda tadâ' ghi' na, adhârât. Andi' bhâlâ è candhi èentarè. Terros, lambâ' ka'dinto, hadirin, ghulâ bân ajunan aèngnga nangghing ngangko'. Ngangghuy napa? Kalemmo' lambâ' mon è Bhângkalan. È kanto napa? Padâ kalemmo' kèya. Berarti Madhurâ kanto nèka ghi. Empa pèyar bi' ko' marèna kèya bâ'na. Lah nèka maso' Indonesia kanto nèka. Jepang. Sapa sè ngoca' Jepang ghi' bhuru? Dâ' ko' èkala-kala dhâng-ghâdhâng bi' aku kakè. Kapan ghântheng nyanggu bughâng orèng bi' aku. Èngghi kalemmo', Bu. Ya Allah, coba perhatikan mangkèn ghulâ bân sampèyan, ghu bâdâ lako. Nyuci, sudah punya mesin cuci. Bhender? Memasak nasi, sudah ada magicom. Lambâ', abu, sè po-sèrèpowan ngangghuy perrèng. Èsèrèpo lambâ'. Aramè' ngangghuy perrèng. Mon ta' ngangghuy perrèng, pan èsèrèpo sala apa ya ta' odi' bhuto mangangarbus ka mowa kabbhi, ro. Marè nyèrèpo tomang, pas entar ka lakèna, lakèna ta' kennal. Abu, sapa kakè? Lambâ'-lambâ' kan ghi? Mon lambâ' sampèyan nyomet apoy, pas ta' lem odi', sandhâl lalakèna èobbhâr bi' aghi, Bu. Èghâbây parodhidhân, long-molong plastik, long-molong kalarè nèka lambâ'. Mangkèn cettes, odi'. Anapa? Sudah ada LPG. Bhender? Nasi sudah pakai magicom. Aèng ta' osa angko', èangko'aghi bi' Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad Sanyo. Èngghi. Lambâ' sè dâ' iyâ, ro, mangkèn mellè dhâddhina. Padi lambâ' sè nangghing toto ka samangkèn tinggal totta', ètotta' la'as kalowar bherrâs. Ya Allah. Kèng makè mangkèn nèka, abâ-kombâ la ngangghuy mesin cuci, atana' la ngangghuy magicom, sepeda motor la andi' kabbhi. Kèng mangkèn nèka tadâ' orèng entar silaturrahim ka bhâlâ. Lambâ' ta' andi' sepeda, kèng mon andi' bhâlâ sampèyan, è ka'emma, èpalo'-lo'an, entar adhârâ'. Bâdâ sè èdhungkè', èentarè adhârâ', osom kacang ngèbâ kacang, osom kacong ngèbâ. Maksod ta' andi' ana'? Hahaha. Lha mangkèn nèka mè' adâ' rèng lè-ollè alako. Lambâ' rèng sabhârâng kalakon ghi' lagghu. Sè atana' lambâ' ghi' nyarè kaju ghâllu sampèyan. Yu lambâ', yu. Èngghi napa èngghi? Maso' ka las-alas, dâpa' ka alas pas cambur bân rèng-ghârângan. Ta' ètemmo sè kemma sè orèng. Ya Allah, mangkèn kaju ta' osa aèng, ta' osa bâ-kombâ bâdâ messinna. Atana' mangkèn ampon praktis, sepeda motor andi'. Kèng mangkèn napa-napa polè ghulâ bân sampèyan nèka arè biyasa entara ka bhâlâ sè bâdâ è jhâu. Bahkan mangkèn nèka tellasan ta' osa entar, cokop. Kami sekeluarga Muhammad Kholil Yasin mengucapkan minal aidin wal bodreksin wal panisilin. Molè kadâ' kella, molè kadâ'. Molè kella. Kella, molè. Sapa sè ngajhâk kakè ghellâ'? Awuh, ya Allah, napa-napa polè arè. Tellasan ta' entar mangkèn. Èngghi napa èngghi? Ta' ollè alako pa-apa saarè. Sakejjhâ' la dhuhur, sakejjhâ' la asar. Lambâ' nèka dâri dhuhur ka asar nèka abit. Lambâ' dâri asar ka maghrib nèka abit, hadirin. Mangkèn sakejjhâ' bâkto. Abu, la dhuhur, la asar, la maghrib. Apa faktornya? Ca'èpon ulama salah satunya. Kenapa kok waktu terasa dekat? Ya taqarubaz zaman. Bâkto ka'dinto mangkèn sakejjhâ', hadirin. Apa yang menjadi penyebab? Kaulâ bân ajunan mangkèn ka'dinto ènthèng dâ' ka bhâjâng. Orèng nèka mon ghi' ta' abhâjâng, bâkto nèka makè la pagghun 2 jhâm, rassana sakejjhâ'. Kèng mon sampèyan marè abhâjâng, bâkto nèka lekkas. Coba, sampèyan mangkèn sè ghi' ta' abhâjâng, rè. Sampèyan mangkèn sè ghi' ta' abhâjâng, rè. Abu, yâ, la cè' malem, yâ. Mon sè marè abhâjâng, nang-tennang bâghellâ' ghulâ bân sampèyan. Bâkto nèka èghârâssa abit. Bâkto ka'dinto abarokah dâ' ka orèng sè èghibâ nyembhâ dâ' ka Allah. Kèng kaulâ bân ajunan sè ta' nyembhâ dâ' ka Allah, bâkto ka'dinto èlang barokana. Sehingga, meskipun kaulâ bân ajunan bâktona padâ bân lambâ' mangkèn ghârâssana sakejjhâ', hadirin. Tapè alhamdulillah, è kanto orèng apa dinna' rè nyamana? Rèng Andulâng, Gepora, ènggi. Alhamdulillah, orèng Andulâng malem mangkèn alako ibadah dâ' ka Allah. Orèng sè ghi' ibadah ka Allah, insyaallah bâktona sampèyan ka'dinto, hadirin, lo' kèra sakejjhâ' èghârâssa abit mon ibadah. Ènggi napa ènggi? Bâghellâ' toju' sampèyan abit ta' abit? Abit. Sè tè'-dântè' ta' lem dâteng. Èkemma, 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 èko. Kapan lèbât, ngoca', "Iyâ, nè', kènè'," èko. Mon èghibâ ibadah nèka barokah. Apana polè sengka pas abit rassana. Dhâddhi, mon èkèr-pèkkèr mangkèn, dhâri bâkto jhâ' rèngan bâri' sè Jum'at dumalem nèka la Jum'at polè, hadirin, lagghu' la Kemmis. Ka'dinto nonjhu'aghi bahwa kaulâ bân ajunan mangkèn bâdâ è sèttong bâkto, sè bâkto ka'dinto ampon para' dâpa'a dâ' ka kiyamat. Kaulâ bân ajunan mandhâr ta' nyapo'a kiyamat, ngghi? Karna orèng mon nyapo' kiyamat ka'dinto bhâkal tapangghi kalabân makhluk sè anyama Dajjal. Lah, waktu bertemu Dajjal itu, banyak orang yang dikembalikan kepada kekafiran oleh Dajjal, hadirin. Karena Dajjal nèka andi' kekuatan. Dajjal nèka bisa ma'asat tasè', bisa. Dajjal nèka dikantos satèngka'an dâpa' dâ' ka Amerika, bisa. Tapè bâdâ dhâbu dhâri Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, bahwa bâdâ tello' tempat nèka budiyân ta' kèra èentarè Dajjal. Syaikhona Khalil toman nolès mim tello'. Mim sè partama, Mekkatul Mukarramah. Sè nomer duwâ', Madinatul Munawwarah. Sè nomer tello', Maduratul Mubarakah. Tello' mim nèka budiyân ta' kèra èentarè Dajjal, hadirin. Amin. Dhâddhi Dajjal ta' kèra entar ka Madhurâ. Amin. Ya tao tako' sampèyan sè entar ka Dajjal. Ta' nèka sè èkatako'. Dajjal ngambâ' è Sorbhâjâ, ghulâ bân Dajjal ta' maso' ka Gepora. Tako' ghulâ bân sampèyan sè entar ka Sorbhâjâ, entar ka Dajjal. Tang Dajjal. Arè katemmo dinna' bân kakè, yâ, èko. Buktèna mangkèn, ghulâ bân sampèyan, Madhurâ nèka rassana nga' sèng ta' pernah, apa, entar man ka' kemman. Ènggi? Ènggi, kan? Padahal sè barokah tempat è Madhurâ nèka. Tapè ghulâ bân sampèyan, kan entar kalowar mangkèn nèka. Sè dâri Madhurâ entar ka Sorbhâjâ, entar ka Sidoarjo, entar ka Malang. Padahal mon abahas tempat barokah, adâ' tempat jhâ' lebbi barokah bân Madhurâ nèka. Mayu pangghi, coba kita bahas. Kenapa Madura itu kok dikatakan tempat yang barokah? Sè partama, orèng Madhurâ nèka alako sabiyasa. Lo' pas tèghâ nyengnyeng. Ènggi, kan? Orèng è Jhâbâ nèka alako, hadirin, sabellum sobbhu berangkat. Ghulâ sèttong bâkto toman pangajiân dhaèra Jhâbâ, molaè dhâri pangajiân pokol 3 malem dân ghulâ bâdâ è Sorbhâjâ. Kol 3 malem ghi' ta' sobbhu, è Sorbhâjâ nèka, hadirin, orèng la kalowar abèca'an. Sè ka pasarra la èterraghi. Ghulâ mèkkèr, abhâjâng è dimma orèng rè marèn? Allah. Malem, abu, è Sorbhâjâ nèka malem, bengkel sepeda motor mokka'. Tempat cukur rambut mokka'. Cuci baju malem mokka'. È kanto kan adâ' mon la malem. Ènggi, kan? È kanto nèka mon la malem, toko tutup, bengkel tutup, cukur rambut tutup, sè è roma èbukka'. Bah, bân maksodda roma, bukan, bu la torot ka. Ya, kan, dâ. Tapè mon abahas lakona rèng Madhurâ bân penghasilan, rèng Madhurâ lakona lakar sabiyasa. Mè' pas rèng Madhurâ samporna odi'. Ènggi, kan? Abu, mon abahas kalambhi adel-model, ghu bâdâ bhânding rèng Madhurâ rèya. Emmas, Dhi rèng Madhurâ jhâ' ghulâ topan mangghi sakalèyan akalongan, yâ la andhu la kalongnga tèghârâjâ'ân bân cèthagghâ. Mon ta' rèng Madhurâ ca'na ghulâ. Ya Allah, nemmo dimma pèssèna? Acara pangajiân, è dimma bâdâ Soraja bân Madhurâ? Sampèyan nyarè è Jhâbâ, pas bâdâ pangajiân, pas bânnya' nga' nèka sè entar. Ya Allah, mon enga' mangkèn nèka, ta' osa bahas orèngnga, mètong lampuna bhâ ghulâ kè' cèthak. Sapa ngoca' kiyu-kiyu, yâ? Nèka rèng Madhurâ, hadirin, barokah luar biasa, mangkèn ta' osa bitong orèngnga. Mètong lampuna bhâ ghulâ bhâ ghellâ', bârâmpa lampuna rèya? Pas dhâggi' abârna duwâ', ya Allah, pas ghi' bâdâ TV-na, èberri'in proyektor arapa, polana aslina nè'-kènè' pas èsontrongngaghi pas rajâ ollèna jhuwa. Jhâ' anang sapa'an rè. Cè' bhungana na'-kana' sè apidato nyangghu kancana polana nè'-kènè' ngara. Allah. La, na', mon hewan jhâ' kamaèn, la jhâ' maèn jhâjhâlâng, jhâ' maèn jhâjhâlâng, na'. La, la. Din jhâ' ghi' ocol ngabbher dhibi', jhâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Acara rajâna padâ bân nèka. Ya Allah, nèka. Nèka bârâmpa èbu nèka? Ghu ta' bâdâ mon 3.000 nè bânjâng-bânjâng nèka. Bâdâ 3.000 nèka. Èngghi, kan? Nèka 3.000 berkat. Nèka mon undangan nèka 3.000 sè hadir, berkat abi' 5.000. Èngghi. Ama èngghi, Bu. Sè 2.000 jhâ' dâ' emma, Bu. Ta' napa jhâ' lèka nèya. Dhâddhi mangkèn nèka, hadirin, Madhurâ nèka lakona sabiyasa. Kèng makmor orèng Madhurâ bi' Allah èpaghi soghi kabbhi. Romana rèng Madhurâ èbhândhingngaghi bân romana rèng Jhâbâ. È Jhâbâ nèka roma 3 kalè 6. 4,5 kalè 6, è Madhurâ 6 kalè 12. Ghâjâ' bân kacèk. Èngghi napa èngghi? È Jhâbâ ka'dinto orèng adâ' sè andi' tanèyan, marè roma langsung èghâng. È Madhurâ, tiap sèttong roma andi' tanèyan. Bahkan è Madhurâ, tiap sèttong roma andi' langghâr, sèttong roma sèttong langghâr. Yâ bâdâ sè èkennengngè lajângan, bâdâ sè èkennengngè bhâko. Tapè kan intina langghâr nèka kennengnganna rèng abhâjâng. Saten-bhuntenna mon andi' langghâr nèka mon bâdâ tamoy, bâdâ tamoy. Dhâddhi tamoy nèka ta' maso' kampèr, ta' apolong bân binè, sè lakè' kalowar nemmonè è langghâr, sè binè' paghun è roma. Kan sanèka saèna Madhurâ nèka. Mangkana Madhurâ nèka barokah, hadirin, lakona nang-tennang, kèng bi' Allah èpakop-cokop kabbhi. Secara akal ghulâ bân sampèyan Madhurâ nèka ta' kèra odi', napa, Ka', è Madhurâ, Ka'? Tapè bhunten, alhamdulillah. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan, jhâ' nyèyor lu'-julu' dinna' rèya. Kèng tè-ngatè dâ' remma mon pas ghâgghâr, ya Allah. Sambi jhelling ka attas, Bu, kalè es dhâggi' mon ghâgghâr. Kèng mandhâr salamet, bhâi. Apa toko pètang attas bâdâ kèya? Bâdâ nyèyor è attas adâ' kèya. Mandhâr salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Pon. Dhâddhi, sè partama, tandhâna kiamat nèka napa? Alhamdulillah, èlang, iyâ. Bâktona merdung. Kènga'è, kènga'è. Dhâddhi, dhâggi' sampèyan palèman. Oh, berarti mon bâkto la èghâressa semma', berarti kèng tandhâ la para' kiamat. Sèttong. Sè nomer duwâ', ponapa tandhâna kiamat? Kanjeng Nabi adhâbu, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Kiamat ka'dinto ta' kèra terjadi sampè' tadâ' karèna sakalè orèng sè adhâbu Allah, orèng sè adzikir Allah. Artèna, kiamat nèka bhâkal para' mon orèng nèka la tadâ' nyebbhut asma Allah. Alhamdulillah, mangkèn qasaid hadrah nèka ghi' nyebbhut asmana Allah. Èngghi napa èngghi? Allah, Allah, ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Rèng Madhurâ nèka identik kalabân ahli dzikir. Molaè dhâri sè towa sampè' ka sè ngodâ, rèng Madhurâ nèka biyasa adzikir nyebbhut asmana Ghustè. Tèngghu bâgiyân wa-towa rowa. Pora Allah, pora Allah, pora Allah, pora Allah. Apa pora Allah? Pora Allah itu asluhu astaghfirullah. Berhubung la towa, aobâ, pora Allah. Pora Allah. Pora Allah. Mon kèng ghi' bâdâ orèng adzikir Allah, hadirin, kiamat ka'dinto ghi' èpanyorot 50 taon. Dhâddhi, dhâri samangkèn kiamat nèka ghi' 50 taon aghi' ta' kèra ghi' kiamat, karna mangkèn ghi' osom orèng nyebbhut asmana Ghustè. Oh, nèko jhâ' li-ghuli ghedhâng rè, nè. Nèka ghi' molè, nèka. Ente nèka maksodda nyèlèna ghina aèng, ghi' buru pantèghu aèng nèka la marè èsèlèn. Kèng ghulâ ngejjhit kok kèng anggur è kala' bi' sampèyan. Kèng anu. Nah, bânnè kèng terro anggur, mè. Kèng anu bâri' neddhung nèka, kèng. Ghi. Oh, ampon. Ampon, dâ' remma jhâ' burungngaghi, dâ' iyâ. Cè' pènterra sampèyan, bânnè ampon. La, yâ, man sè èbukka' arèya. Ini dâpa' ka roma, lagghu ghi' kennèng juwâl, èbukka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau sudah tidak ada orang yang menyebut Allah, kalau sudah tidak ada orang yang dzikir, maka orèng sè ta' nyebbhut Allah, tempat sè dzikir ampon tadâ', maka ka'dinto nonjhu'aghi bhâkal semma' dâ' ka kiamat. Dzikir ka'dinto bâdâ tello', hadirin. È dâlem Al-Qur'an Allah nyebbhut dzikir nèka ada tiga yang dimaksud dzikir. Yang pertama, dzikir yang dimaksud adalah ilmu. Allah adhâbu sanèka dâlem Al-Qur'an, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Fas'alu, atanya'a sampèyan kabbhi, ahla dzikri. Ahla dzikri nèka bânnè orèng sè ahli dzikir, ai ahlal ilmi. Atanya'a sampèyan kabbhi dâ' ka orèng sè ahli èlmo. Bertanyalah kepada orang yang ahli ilmu. Bânnè orèng pas neggu' tasbih tempon adzikir pas ètanya'aghi hokom, bukan. Ahla dzikri yang dimaksud itu adalah orang yang ahli ilmu. Sehingga dzikir ka'dinto mempunyai makna. Sè pertama, dzikir mempunyai makna ilmu. Mardhung nèka. Sè nomor dua, dzikir nèka mempunyai makna khutbah atau pidato. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah." Ma ma'na dzikrillah? Ayat nèka ètafsèrèn khutbah Jum'at otabâ pidato. Dhâddhi, dzikir itu bisa mempunyai makna ilmu, dzikir nèka bisa mempunyai makna pidato. Sè nomer tello', dzikir nèka bisa mempunyai makna Al-Qur'an. "Inna nahnu nazzalna dzikra." Saya yang menurunkan Al-Qur'an, "wa inna lahu lahafizun," dan saya yang akan menjaga. Jadi, dzikir selain biyasa bi' kaulâ ajunan èghuna'aghi kalabân la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Selain itu dzikir, ada dzikir yang mempunyai makna lain. Yang pertama, dzikir mempunyai makna ilmu. Yang kedua, dzikir mempunyai makna pidato. Yang ketiga, dzikir yang mempunyai makna Al-Qur'an. Insyaallah, è andhulâng, lo'-tello' nèka sampèyan èkalako kabbhi. Insyaallah, Qur'an bi' sampèyan èbâca. Èbâca ta' èbâca? Èbâca. Bilâ sè maca Qur'an? Ketika abhâjâng, "Waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabi wa tabbat yada Abi Lahabi wa tabbat yada." Ta' rè-marè. Insyaallah maca Qur'an meskipun è dhâlem bhâjâng, mandhâr èpadhâddhiyâ lèsan-lèsan sè ahli maca Al-Qur'an. Mon zaman kona lambâ', hadirin, dhâri maghrib ka isya nèka ta' toron dhâri langghâr sè èbâca Al-Qur'an. Mangkèn alhamdulillah, sampè' maghrib tadâ' sè ongghâ ka langghâr, paghuna maèn HP è bâbâ dhâjâ. Apa-napa? Jhâ' la zamanna mangkèn sudah zaman IT, Al-Qur'an la èsabâ' è HP-na mangkèn. Kèng orèng mon neggu' HP nondhu' khoso' bânnè ngajhi, pagghun sè èbâca WhatsApp, ya. Bâgi ta' WhatsApp, rè. Napa nyaman mon bânnè WhatsApp? Lambâ' tadâ', adâ' ponapa lambâ', jhâ' maghi TV dâ' ka lambâ', ya Allah. Malarat sè nèko TV lambâ', sakampong andi' TV coma kasorang lambâ'. Arebbhu' jhung neng-neng dâ'-adâ' kadhibi' lambâ', ta' ènggi? Mangkèn alhamdulillah ta' osa nèko TV mangkèn, jhâ' rèngan HP-na dhâddhi TV mangkèn. Nyarèya film enga' apa è dinna' rèya? Jhâ' bâdâ kabbhi film enga' nèka nè. È nèka nè. Ènggi napa ènggi? Nyarè film sè akodhungan, bâdâ. Kodhung sè bâdâ. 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 Canggih mangkèn pon. Mon lambâ' rèng binè' nè mon ta' kalowaran, mon neng è lem kamar, nèka tandhâna rèng binè' solehah. Sampè' bâdâ dhâbu, "Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq." Mon na'-kana' binè' neng è lem kamar ta' kalowaran, bi' orèng sajân èkarasan bhâghus. Mon bâdâ rèng binè' ta' kalowaran dâri kamar zaman kona, nèka tandhâ rèng binè' solehah. Mangkèn mon rèng binè' ta' kalowaran neng è kamar, a-TikTok-an. Amin. A-TikTok-an mangkèn. Ènggi napa ènggi? Allah. Iyâ, jhâ' la zamanna bâdâ remma. Mon lambâ' kan foto nèka malarat. Ngangghuy Fuji film kassa. Lambâ' mon terro taowa ollèna naghin dântè' sabulân, naghin cuci ghâllu. Patadâ' ollèna, pas ècuci. Foto bulâ-bulâ neggu' ka kembhâng dâ' iyâ. Èdântè' sabulân. Karè tè'-dântè'an abit ollèna kobong. Lagi, Bu', lambâ', Bu'. Mangkèn, afoto mangkèn, hasèlla mangkèn kèya. Mala mangkèn nèka rèng binè' ta' osa ngèbâ kaca, cokop kamera depan. Berarti ya kaca rowa. Ènggi. Ta' osa, ta' osa kaca mangkèn. Cokop HP-na. Afoto lambâ' mènta fotoaghi ka orèng, mangkèn enten foto dhibi'. Kan sanèka mangkèn ta' ènggi? Mala HP-na aplikasina ghi' bâdâ filterra, makè orèngnga celleng pas dhâddhi potè. Bibirra mèra. Apana polè orèng? Orèngnga dhibi' nèko, "Sapa rèya èko?" Ya kakè jâ, abo mi. Ya Allah. Sakèng dâri akhèr zaman. Mandhâr kaulâ bân sampèyan, hadirin, èpadhâddhi orèng sè ahli dzikir, sehingga kaulâ bân ajunan, mon ghi' adzikkira, kiyamat ka'dinto èpanyorot saabiddhâ 50 taon. Amin, Allahumma. Yang nomor tiga, apa tandanya kiamat, kata Rasul? "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Tidak akan terjadi hari kiamat hatta yatabahan nas, sampè' jung-ngejjhungan manossa, sampè' ghâ'-anggâ'ân manossa, jung jâ'-rajâ'ân, jung bur-lèburân, jung na'-perna'an aghâbây masjid. Kèng sè abhâjângnga tadâ'. Tapè insyaallah mon ghi' è Madhurâ, hadirin, masjid ka'dinto rammè. Lebbi ro' pèngghirra jhâlân, bu, rammè. Rèng lèbât ambu, lèbât ambu. Ngampongnga kemmè. Arapa? Gratis. Karna mangkèn èpom akemmè 2.000. Akhèrra orèng bânnya' akemmè ka masjid. Ma' tokang, ghulâ sè dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, aghâbây masjid ghântheng, ghâbây masjid perna nèka bhunten ta' jhubâ', hadirin, ya torè. Masjidda paperna, saè. Masjidda paghântheng, saè. Kèng sè kalèro mon masjidda rajâ, kèng sè abhâjâng tadâ'. Sampè' ca'èpon ulama, tor kadhâng mangkèn nèka orèng aghâbây masjid padâ bân aghâbây katèl. Sè aghâbây arebbhu', sèttonga nyombhâng, sèttonga alako. Kèng katèlla kapan dhâddhi adâ' ghellem èsoro nompa'. Adâ' masjid. Abu, sè abângon Masjid Haram akar-katokar, sè rapat ta' cokop sakalèyan du kalè. Abhungbhâng atokar masjid dhâddhi, adâ' sè entar sakalè. Tapè nèka è Bhângkalan. Mon è Andu-, cek. Anapa nèka? matè rèya. Cek. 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 Tes satu. Teh satu, kopi dua. Nèka lo' bisa èodi'i polè nèka. Cek, nge-ground ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Artèna, kiamat itu nanti akan terjadi kalau orang-orang sudah tidak mau menyembah Allah, ampon molaè nyimpang dâri masjid, ampon molaè majâu dâri masjid. Alhamdulillah, ada satu tempat namanya Anduleng. Justru saat mangkèn orèng Anduleng bânnè majâu, tapè masemma' entar ka masjid. Berarti ka'dinto tandhâna kiamat ta' kèra ra'-para' mangkèn. Insyaallah kiamat nèka ghi' abit. Karena mangkèn sadhâjâ sè hadir ka'dinto ada di tempat, sè tempat nèka ada yayasannya, Yayasan Ibrahimi, ada masjidnya, nèka masjid ghi. Kaulâ bân ajunan saat mangkèn marapet entar dâ' ka tempat ka'dinto. Tojjhuna, sè partama, kaulâ bân ajunan mangkèn ka'dinto tojjhuna adzikir dâ' ka Allah. Baik dzikir yang mempunyai makna hakikoh, baik dzikir yang mempunyai makna ilmu, atau dzikir yang mempunyai makna khutbah, atau dzikir yang mempunyai makna Al-Qur'an. È malem mangkèn bâdâ kabbhi. Mon kiamat nèka tandhâna orèng nyimpang dâri masjid, masjid tabâdâ kèng ta' èkennengngè ibadah, malem mangkèn justru masjid ètempati ibadah bi' kaulâ ajunan. Mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir dhâddhi orèng sè ta' nyapo' ka kiamat. Artèna, kiamat mandhâr ghi' abidhâ karna kaulâ bân ajunan ghi' ibadah dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân mandhâr kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir, sè nyombhâng, sè ngalako, sè ro'-noro', sè rok-ngèrok, dâ' ka suksessa acara mangkèn ka'dinto, èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât è dhunnya, èpasalamet è akhèrat. Amin. Allahumma. Nomer tello'. Nomer empa', tandhâna kiamat, Kanjeng Nabi dhâbu sanèka. "Sinfani min ahlin nar lam arahuma." Ada dua kelompok dari isinya neraka, itu nanti akan ada di akhir zaman. Mon la para' kiamat, ghu'-lagghu' bhâkal kalowar. Dua kelompok ini. "Lam arahuma." Sèngko' ta' toman nèngalè. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Engko' lo' toman nemmo satèya." Kèng bâdâ. Sèngko' nemmo è naraka ketika Isra wal Mi'raj, budiyân è akhir zaman bhâkal bâdâ orèng ajâ. Sè partama, "Nisa'un kasiyatun ariyat." Rèng binè' akalambhiyân kèng padâ bân sè abhângkang. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Tadâ', lam arahuma, sèngko' ta' toman nemmo." Kèng è naraka sèngko' ngatèla', budiyân è akhir zaman pan la para' kiamat bâdâ jiyâ bhâkal bâdâ. Sèra? "Nisa'un kasiyatun ariyatun." Rèng binè' akalambhiyân kèng padâ bân sè abhângkang. Lo' abhângkang akalambhiyân, kèng kalambhina padâ bân sè abhângkang makè akalambhiyân. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Mè' bisa èkoca'aghi padâ bân sè abhângkang. Sè partama, mungkin kalambhina kettat. Oh, so mangkèn kettat. Bhender. Pamala bâdâ calana sè nyama legging, ro. Kettat. Abu, bellurna paddhâng kabbhi. Legging. Bâdâ. Alhamdulillah. Bânnè ta' ollè alejingan, kèng mon alejingan sampèyan arrokan asampèran. Legging nèka dâlemman, pas legging bâriyâ sè èangghuy. Ya Allah, ghulâ è Bhângkalan tomanna sapèdaan, pas bâdâ sapèda nyalèp. Aghunci' rèng binè' acalanaan kettat. Ya Allah, pas yâ dâ' ghulâ pas bengkongnga. Ghulâ asapèdaan bâdâ è budina haram rèpot, dâ' emma' engko' rè cang ghulâ. Mon mella' paddhâng bengkong jiyâ. Meddem èkennèng tabra' bengkong jiyâ. Cang ghulâ kèr-pèkkèr pola engko' jhâ' nyalèpa bhâi cang engko' èsoluwèt ghulâ kaadâ'. Èpèkkèr polè èman karè bâdâ. Sampèyan ghu ta' lebur, Lè'. Jhâ' rèngan ghulâ normal. Sampèyan mon andi' lakè pas lakèna lebur ka rèng binè' mokka' aurat, asokkor, lakèna sampèyan normal. Bâta iyâ. Normal, mangkana lambâ' sampè' bâdâ lagu, "Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua makin." Binèna sapa rè, Ka'? Alhamdulillah, bânnè karo sholawat, makè Ida Laila apal kabbhi dinna' rèya. Amin, Allahumma. Enjâ' sè amin ongghu kakè jâ, yu. Apal Ida Laila, amin, Allahumma amin. Kalambhi nèka sajân kabudhi jân, ya Allah, jân nè-bânnèyan ghulâ haram jân ta' tao. Kalambhi nèka mangkèn mon bâgiyânna orèng-orèng kantor nèka pas sasèbâ' ghân kantorna rè. Allah. Korang tello ghârighi' sè dâpa'a ka terminal. Tangkè, Bu. Ella pantoju'na ghi' endâ' iyâ. Ara monè palanjhângan dhiddhi'. Bâdâ kalambhina ngèbir ka bâbâ, kèng sèbâ' ghân dinna' ngarèya. La ma' èpalanjhâng sakalè mon èsebbhi dâ' cè' ngattes sènga' jâ ghellâ'. Adâ' pana tèngka' bettessa paddhâng. Bâdâ. Arè kalompo' kakè, Lè'. Mon tang kalompo' ibu diro dâ' iyâ. Ta' ènggi, Ka'? Bâdâ rèng lakè' asarongan pas sarong èpabeddhâ dâ' iyâ. Mon ta' kèng para' dhâddhi, iyâ. Rèng lakè' nèka mon sarongnga beddhâ dhuli èjhâi', dhing sampèyan mon nyokop ma' èpabeddhâ. Rèng lakè' enjâ' lo' matao bettès, ta' karo kalompo' kakè jiyâ jhâlân bettès èpapaddhâng. Mon tang kalompo' dâ' iyâ, Ka', dâ' iyâ. Adâ' sè matao bettès, dâ' bettès padâ bân ta' andi' kèr-kèr, nyo. Ta' iyâ, mon dhing rèng binè' èpatao lebur ongghu. Jhâ' peltas panjhâlin. Tang bettès, iyâ jhâ' rèngan bettès sè ghânta'. Jhâ' patao, hadirin. Napa sè ènyamaè aurat? Ma haruma nadhruhu wa wajaba satruhu. Parkara sè èjhelling nèka haram bân ètopowèn nèka hokomma wajib, nèka sè nyama aurat. Bâdâ kalambhi tor kadhâng, hadirin. Bhunten, lo' patè kettat tapè naradhâng. Bâdâ napa tadâ'? Adhu, pas bâdâ polè mangkèn kalambhi lanjhângan ka bâbâ, ro. Ghân dinna' lambâ' bâdâ talèna duwâ' dâ' iyâ. Èngghi, bâdâ, dâ' iyâ. Ka bâbâ lanjhâng enjâ' ta' asèbâ' jâ. Lo' asèbâ' lanjhâng ka bâbâ. Èngghi, kettat, enten lo' kettat. Kèng sasèbâ' sanèka bâdâ talèna. Lambâ' talèna duwâ', mangkèn karè sèttong dâ' iyâ. Sè palèng anyar mangkèn adâ' talèna sakalè. La ghulâ sè kèr-pèkkèran mè' cekka' èpakaè ka. Bâdâ pakubumina. Sè kemma sè ngoca' bâdâ pakubumina ghi' bhuru? Hah? Dâ' iyâ. Empa pèyar bi' ko' kakè. Bâdâ pakubumina, bâdâ pakubumina. Allah. Ta' ollè, hadirin, ta' ollè. Ma haruma nadhruhu, haram èjhelling. Wa yajibu satruhu, bân wajib ètopowèn. Makè tadâ' rèng ajhelling, sampèyan mokka' nèka hokomma haram, Bu. Karna wajib topowè nèka. Ètopowè wajib, èjhelling orèng hokomma haram. Makè orèng laèn nèka ghi' ta' ajhelling, sampèyan ghân mokka' nèka ampon haram. Karna ka'dinto wajib topowè. Bhender? Bâdâ polè sè ampo ta' èsagherressa biyasana. Sè ampo ta' ènakarèna. Ghulâ tempona apidato, ro. Sè ngajhi binè' kabbhi nga' mangkèn nèka. Ngèbâ na'-kana' kènè' pas ana'na nangès. Èkolop. Jhâ' patang doddo. Din. Hah? Enten bânnè kanto, kaulâ kandhâ' tempat laèn. Yâ, mon è dinna' padâ, yâ obâ. Bânnè kanto, Bu'. Mon sè kanto ta' onèng, kaulâ ghi' lo' nemmo ghi' na. Yâ, kèng mon bâdâ ko' nègguwâ, ko' ma. Pentong bi' ko' kemarin. Ya Allah, tempona pangajhi kaulâ acara apa, ana'na. Oe, oe, pas èbukka'. Wah, nang-tennang, pagghun dâ' ngajhi. Yâ, kaulâ alhamdulillah, jâ. Jâ' rèng ta' nyarè kèng èangka'è ko'. Lha, masa' kaulâ apidato pas meddem hadirin hadirat muslimin. Yâ, enjâ' ko' hadirin hadirat muslimin. Kaulâ molè, ya Allah, tang mata mè' peddhâng ghi' nadâ'. Topoè aoratta, Bu', ghi. Jhâ' papeddhâng aoratta kecuali dâ' ka orèng sè ollè ajhelling ka aoratta sampèyan. Jhâ' patao, hadirin. Napa-napa polè sampè' bârnana kolè'. Obu'na sampèyan. Kemma tang obu' adâ'. Obu'na sampèyan nèka lho. Obu'na sampèyan nèka aorat, hadirin. Obu'na sampèyan nèka napa-napa polè asambhung, apèsa. Obu'na sampèyan nèka èketthok pas èbâghi ka ghulâ. Ghulâ haram ajhelling obu'na sampèyan nèka, Bu'. Bânnè cekka' ka sampèyan, èghunthèng obu'na sampèyan pas èbâghi ka ghulâ. Ghulâ nèka pagghun haram ajhelling, karna wa kullu ma haruma nadhruhu ittisalan, haruma nadhruhu infisalan. Mon ketika asambhung ka sampèyan haram èjhelling, maka ketika èpèsa ka ghulâ, pagghun haram ajhelling ghulâ. Lo, nèka ghi' lagghu, obu'na sampèyan èghunthèng èbâghi ka ghulâ, haram ghulâ ajhelling. Lem-malemma sampèyan sè andi' obu', èkabin bi' ghulâ. Kan dhâddhi binè ghulâ, ta' ènggi? Kan halal sampèyan laknat, kan, ghi? Napa-napa polè obu'na, makè la obu'na. Maksodda makè la ajhelling, marè jâ' padâ iyâ kakè. Nèka soro molè kadâ' ta' endâ'. Sampèyan ghi' lagghu obu'na èghunthèng èbâghi ka ghulâ, haram ghulâ ajhelling. Lem-malem sampèyan bi' ghulâ pas èkabin, kan halal kabbhi bân obu'na sampèyan. Kan ènggi. Sampèyan la halal karna dhâddhi binè ghulâ. Obu' sè ghellâ' ghi' lagghu kasebbu', èjhelling ghulâ pagghun haram meskipun sampèyan mangkèn la dhâddhi binè ghulâ. Apa-napa? Karna obu' nèka sè apèsa dhâri sampèyan, sampèyan ghi' bânnè binè ghulâ ghi' dhâlem kabâdâ'ân haram. Maka marèna sampèyan makè la èkabin bi' ghulâ, ghulâ ajhelling ka obu'na ghellâ' sè ghi' lagghu kasala, mon èjhelling pagghun haram hokomma. Sakèng dhâri berrâ'ân masalah aurat. Tè-ngatè, Bu', tè-ngatè. Tè-ngatè. Karna bânnya' orèng binè' ka'dinto maso' naraka gara-gara Siti Fatimah bân Sayyid Ali pernah nyabis dâ' Kanjeng Nabi. È bâkto nèka Kanjeng Nabi molar, sè mèrengngaghi arassa ta' kellar. Sèngko' sè nangès jiyâ bâdâ marghâna, sabâb bhâreng binè' cè' bânnya'an sèksana. Mandhâr, orèng binè' sè èkatèla' è naraka bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ta' teppa' dâ' ka orèng binè' andhulâng, ta' teppa' orèng binè' kanto. Amin, Allahumma. Korang 7 mennit. Hah? Terros? Lha, ghi' korang sampèyan? Oh, iyâ, mayu. Mayu mon korang. Empat obu' mon bi' engko', jâ', jâ'. Bânnè pangajiyân dhiyâ maksodda. Ghu jâ' padâ iyâ dinna' rè. Pon, èbâlina polè. Apa yang dinyatakan Rasul bahwa nanti akan hadir kiamat? Kèng kiamat nèka ta' kèra terjadi. Sè partama, kecuali nanti kiamat itu akan terjadi, ciri-cirinya yang pertama, kalau sudah, hah? Pagi-pagi makan ketupat, dek, ro. Kalau sudah, Waktu terasa dekat. Sè nomer dua. Èngghi, Ka'? Amin, èngghi. Sè nomer dua, amin. Sapa mon nyambè' takèpè' aghellâ'? Sè nomer dua napa? Kalau sudah tidak ada orang berzikir atau menyebut nama. Sè nomer tello', masjiddhâ rajâ, masjiddhâ pernah kèng orèng tadâ' sè abhâjâng ka mas. Sè nomer empa', bânnya' jhârângkong ajhâlânan è sèyang arè. Tapè insyaallah tadâ', mon è kanto tadâ'. Hadirin, dân kaulâ sèttong bâkto ka'dinto pangajiyân. Pangajiyân dân kaulâ èkonè'è bân sapèda polana teppa' ka pasaran, èpalèbât dâlem. Kèng ta' èkabâlâ'â nyamana dhisana, tako' teppa' ka bâlâna sampèyan. Saamponna maso' ka dâlem, ka dâlem pas bâdâ pamandiyan bâk Somorajâ. Apolong rèng mandi lakè' binè' ka'iyâ. Apolong, mandi lakè' binè' apolong, pamandiyan rajâ. Iyâ sè binè' nèka akalambiyân, Bu', enten lo' abângkang kalambiyân biyasa. Ghulâ lèbât, ètemmo jâ' ghulâ lèbât, pas manjheng dâ' iyâ. Akalambiyân, akalambiyân, bânnè abângkang nèka. Cuman makè akalambiyân jâ' rèngan kalambiyâ bân sampèra bâcca, nalbut kabbhi, hadirin. Lebur enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Ya Allah, dâ' remma ca'na ghulâ rè. Ghulâ rè entara ka pangajiyân, èjhelling haram, ta' èjhelling èman. Serba sala. Mangkana sènga', hadirin, Bu', sampèyan mon mandiyâ è songay, sampèyan palakèng lebur mandi è lowar, èyatorè, kèng usaha'aghi jâ' mandi è tempat sè semma' bân jhâlân, ma'lè ta' ghâmpang èkatèla orèng laèn. Jelas? Polè ghulâ nèka sè ngampo mangghi nè. È Bhângkalan, mon bâdâ pèlèt betteng, tapè è Bhângkalan, pèlèt kandungan, nèka biyasana pas èpandi'in è tanèyan, asampèran ghândhinna ngarè. Nèka è Bhângkalan, è kanto bâdâ. La haula wala quwwata illa billah. Mon akodhungan, makè la akodhungan pan bâcca jhâ' nalbet, yu. Bânnè ta' ollè mandi. Kèng èyatorè mon èpamandiyâ sè entar binè' kabbhi, lakè' jhâ' entar. Artèna polè pandi'na pandi'i bun bârâ'eng tanèyan, otabâ polè lakè' bun bârâ' pandi'i bun tèmor, binè' èng torè aghurumbuk entar, sè lakè' jhâ' entar, sanèka lho. È Bhângkalan nèka sabâgiyân pas entar kabbhi lakè' binè' ajhelling, èpandi'i dâ' iyâ. Iyâ makè èkodhungè, makè akaosan, sè kapan bâcca jhâ' nalbet kabbhi. Kapan nalbet kalambhi jhuwa, naradhâng paddhâng sè è dâlem. Buah naga èko. Jelas, jelas, ghi, jelas. Nèka polè sè ngampo mangghi ghulâ, mon bâdâ rèng matè. Mon bâdâ rèng matè èpandi'in, tor kadhâng orèng nèka pas ajhelling kabbhi ka sè èpandi'i kassa. Nèka mon è Bhângkalan, mon è kanto ghulâ ta' onèng. Biyasana rèng matè nèka kan èkorong bân sampèr, kala èkorong ma'lè ta' paddhâng ka orèng laèn, jhâ' ghi' entarè. Pala sè matè binè', sè mandi'i binè', mon sè matè lakè', sè mandi'i lakè'. Ta' langkong, mon sè matè binè', lakè' jhâ' bâghi ma'-semma'. Jhâ' tor kadhâng la èberri'i tabèr sampèr, pas sampèr cèthagghâ rèng lakè' kabbhi ajhelling dâ' iyâ. Sè matè paraban, pas ghi' ngoca', "Dinah kana', ta' ngatèla' ghi' onèng ngatèla' matèna padâ èko." Abâ ta' ollè, hadirin. Bânnè coma rèng odi' sè haram èjhelling, makè orèng matè aorta ka'dinto haram. Bânnè karo orèng odi', makè rèng matè nèka haram, hadirin. Ta' ollè. Bân orèng matè nèka todusâ padâ bân orèng odi'. Bânnè coma orèng odi' sè andi' todus, makè rèng matè nèka andi' todus. Mangkana ta' langkong matoro'a. Mon è ka'dinto bâdâ orèng èpandi'in orèng matè. Palèng sè matè binè', torè binè'na akompol ka tempat mayyit, bân berri'in sampèr. Makè sè binè' mon ta' andi' kapentingan torè jhâ' ajhelling. Apa-napa? Karna aorta rèng binè' nèka bânnè coma ka rèng lakè', makè rèng binè' ajhelling padâ binè' kan padâ haram mon aorta ghi. Bhender? Rèng binè' padâ binè' ajhelling pokangnga sè binè', haram napa ta' haram? Haram, ta' ollè, karna aurat nèka bânnè urusan kodhu lebur, Ka'. Bânnè. Makè ta' lebur mon aurat nèka haram. Mangkana kitab Fathul Mu'in, "Walau sauha, walau suyukhon," makè la towa, makè la ta' ghântheng, aurat nèka pagghun haram. Ta' kodhu lebur, hadirin. Ka aurat nèka makè ta' lebur kaulâ bân sampèyan pagghun haram. Jelas? Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èjâgâ èpasalamet kabbhi. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Hadirin, Ponapa kaulâ mè' bhâghellâ' mè' acarèta masalah kiamat sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi? Ma'lè kaulâ bân ajunan usaha sè empa' ka'dinto èjâgâ. Torè jâgâ kaulâ bân ajunan usaha'aghi bhâjâng kalako è awwal bâkto. Ma'lè bâktona kaulâ bân ajunan ta' aromasa sakejjhâ'. Sè nomer duwâ', torè kaulâ bân ajunan adzikir ka Allah è setiap kasempadhân, baik dzikir hakikoh, baik Al-Qur'an otabâ pangajiân. Ma'lè kaulâ bân ajunan ka'dinto ghi' abit dâ' ka kiamat. Sè nomer tello', torè laksana'aghi ibâdâ è masjid-masjid sè bâdâ. Masjid ka'dinto odi'in kalabân ibâdâ. Ma'lè kaulâ bân ajunan tamaso' orèng sè maabit dâpa'eng kiamat. Sè nomer empa', torè kaulâ bân ajunan sè mampu notobin aurat, torè totobin auratta, kecuali dâ' ka orèng-orèng sè lakar halal nèngalè aurat kaulâ ajunan. Ma'lè kaulâ bân ajunan salamet dhunnya akhèrat, mandhâr bisa'a ngalako saka'dinto bâdâna. Amin. Sadhâjâ sè mangkèn ikut campur dan ikut andil membantu terlaksananya molodhân Yayasan Al-Ibrahimi, mandhâr bi' Allah èsyafaatna bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr èbhâkta bi' Kanjeng Nabi budiyân dâ' ka sowarghâna Allah, sehingga kaulâ bân ajunan tadâ' sè nyeddhing dâ' ka naraka. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an mornè ombâr dâri kaèntengan bân kabhutowan pribadi Muhammad Kholil Yasin. Nyo'on sapora bân nyo'on pabhendherraghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullabatina wa jami'al hadirina min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa jami'al hadirina min ahlis syarri wa ahlid dair, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlis salamah wa min ahlis syafa'ah wa min ahlil jannah, wa la taj'alna wa jami'al hadirina min ahlid dhalalah, ya Allah. Allahumma arhamna wa jami'al hadirin idza sirna wa saru min ahlil qubur. Idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Wa adkhilnal jannata ma'an nabi fa innahu awwalu man yadkhuluha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.